Hali sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta oras-oras. Maray na udto uya po ang alas 11 bareta sa Lado Nasyonal. Ipighirit kan sarong grupo sa gobyerno na magtalaan naman nin price ceiling sa mga sira na sibubog. Ini sigun sa grupong Pamalakaya dahil sa dain na napupugulan ang paglangkaw kang presyo nin sira sa merkado. Sigun kay Pamalakaya National Chairperson Fernando Hicap, dapat aksyonan kan gobyerno na gibuho na abot kaya kan mga nagtitios ang binansagan na poor man's fish. Sa ngunyan nagpapakol na sa 160 pesos, sagko 280 pesos kada kilo kan sibubog sa saudan. Dagdag panhikap na lalong nagtitios ang publiko dahil sa pag-itaas kan presyo nin mga pagkaon dara kan pandemya asin pag-aprobitsar kan nagkapirang negosyantes. Alas 11 bareta sa Lado Nasyonal, tarabang na pinagsurat sa newsroom. News Manager Mardela, siyempre News Director Edwin Peralta, si Junapoli sa Technical Control, ako po si Pio Fernandez. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Alaxan FR. Alaxan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Panalo sa bilis. Panalo sa laban. Alaxan FR. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. RightMed. Isang pangalan sa gamot na kailangan. Coffee Mate Original. Coffee Mate. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Coca-Cola. Sarap pag magkasama. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Hatod sa Indo kan DZGB, ang programang Legally Yours GB. Ini ang programang magtataoning opinyong legal, madaraning impormasyong legal, asin pagdiskutir kan mga napapanahon na issue, mapadapit sa mga lays kang nasyon, asin maging sa lado lokal. Legally Yours GB. Mga legal advices, asin masimbag sa indong mga kahaputan. Legally Yours GB. Magpartisipar asin magapot ang aning maintindihan. Ngunyan, uya ang sa indong makakaiba. Pio Fernandez asin Attorney Giselle Basanta. Digdi sa Legally Yours GB. Malayo ang iniisip at nakakuyong yaring mga palad. Bakit daw siya nagdurusa sa kasalanang di niya ginawa? All rise. Court is now in session. Ikapiling niya kan Silence is hereby enjoined. namumuhay ng tahimik sa isang munting tahanang may tuwa. Ang kaligayahan ay tinutol ng isang paratang sa kanya. Siya daw ang may sala sa isang krimen na di naman niya ginawa. Sergeant at Arms, maintain silence and order while the court is in session. Man ang isang nilalang na katulad niya. Cell phones must be switched off or must be put in silent mode. Ilan pang tulad niya Any disturbance will be directly ang kasalanan. dealt with by this honorable court Di ba't ang batas na and suffer the pain of direct contempt. hirap mayaman? Sa pangarang giraray kan PBN Broadcasting Network Incorporated ang radio station DCGB AM. Sang mga wala Ini po ang special na programa kada Sabado. Alas 11 sundo alas 12 nin udto. araw na lamang. Legally Yours GB. Sarong oras poko mas o menos nin pag-uri-istorya kan man lain-lain na probisyones kan man iba-ibang lay sa Pilipinas. Nasa tuya pong dapat na maintindihan asin maiaplikar mapakinabangan sa oral daw na pagbuhay-buhay.
para sa proteksyon kan sa tuyang persona, intereses, asin propiedades. Wala And siyempre ang pagrespeto man kan intereses, pagka-persona asin propiedades kan sa tuyang kapwa. ang may Legally yours, GB. di naman Petsa 6 kan Marso 2021. Wala na bang katarungan ng isang Sa technical control, Dune Napolis. Siyempre, si News Manager Mardela. ang magdurusa ng walang kasala? Sa luwas ang news team, ready yan kung igapo nin mga minaburutwang informasyon. Iba't ang batas natin pantay-pantay, walang mahi. Ako po, si Pio Fernandez. Siyempre, Bakit ready. yan Naka-standby yan sa tuya pong resident attorney. nilalang? And sa laog kan programa, igo kitang maaaraman na trivia. Sa first portion, ipapasabot sa satuya kung anong gustong sabihon kan mga terminolohiyas legal. Salanan, And then, diretso na tabi yan ang pagdiskutir kan man iba-ibang provisiones kan lay di ba sagkod sa pagsimbag kan mga kahaputan. pantay? Maray na aga sa gabos na nakaantabay sa DCGB News Online, netwide, worldwide. Pati naman po sa YouTube, DCGB Legazpi City. Urusa ng walang kasalanan. Pwede ka mo tabi sa sakuyang cellphone number 0926-0156-020 sa Globe. Sa Smart 0961-759-0888. Usang mga walang kasalanan. Or sa sakuyang Facebook account, hanapon lang nindo Pio Fernandez sa Messenger. Yaon man yan dyan. Mga ilang araw na lang. Dahil na kita magparahaloy, ready ang sa tuyang resident attorney, ang panyero ng bayan, Attorney Jess Basanta. Attorney Jess, marahay na agagiraray. Yes, Ping, maray na aga sa imo siring man sa mga parainan nyo niya to. Ang niya na Marso 6, 2021. Halos sarong oras naman tabi po itong mag-irbanan para sa legal TV. Asin man, mag-aradal ginaray po kita kan mga provisiones kang batas na importante tang maraman para magkayaan kita sa oral daw tapong pagbuhay-buhay. Diretso na po kita sa enot na habtang kang satuyang programa, ang satuyang legal trivia. Ang tataramon ta po ngunya na tatawanin dalan iyo ang Doctrine of Compassionate Justice. Ano ining Doctrine of Compassionate Justice? Sabi digdi sa prinsipyong ini na ang maringis da ang mga probisyon kan batas, asin ang mga mahigot na rules of procedure, kung minsan pwede da ang itemper o paluway-luwayon, asin isagilid para tawanin dalan ang compassion o pagmamakulog sa mga Pilipino o sa satong mga namamanwaan. Ining Doctrine of Compassionate Justice po, Ping, parati po ining tigagamit sa mga labor cases. At para nga ni ma-illustrate ining trinang ini, tawan to po nindalan ang sarong kaso ng Korte Suprema, ito po ang Sinaida Pass versus Northern Tobacco Redrying Company Incorporated na dinisisyonan kan February 18, 2015. Digdi sa kasong ini, si Sinaida Pass po, sarong siya pong trabador doon sa kumpanya kan Northern Tobacco or NTC. Asin, sa loob ni sobra 3 dekadas o sobra 30 taon siya nagtrabaho duman, pag-abot niya kang edad na 63 years old, tinadaran siya ng notice of separation. Kasi susugda sa palisiya kang nasabing kumpanya, konsiderado na siyang retired. Asin, duman sa retirement na ito, notice of retirement, tinawal man po siya ki separation pay na medyo sa dayot. Ang kwentada nasa 12,000 sana. Dahil po digdi na kontento si Mrs. Paz asin siya nag-file ki complaint, illegal dismissal sa labor arbiter o sa Regional Arbitration Branch kang National Labor Relations Commission. Kung sa nga ni, tigsabi man duman na tama man da dahil may edad na si Mrs. Paz, ano na da, o pwede na da siyang i-separate, as in in-uphold yung separation niya, alaga tigtaon siya nin
financial assistance base nga ni po digdi sa doktrina kang compassionate justice. Maging sa apelasyon kang kompanya duman sa NLRC, ba itong naging decision kang nasabing komisyon. Aha. As in, sinangat po ini sa Court of Appeals, sustain manggirari po yun base sa compassionate justice na finalmenteng pinag-affirmar o pinagbungsurad kang sa tuyang Korte Suprema. Sabi duman sa desisyon na kuminsan ang mga basta po pwede tadang i-tempered ang harsh provisions kang law, pwedeng i-tempered pati man ang rules of procedure para lang matawanin dalan ang pagmamakulog kang mga korte sa mga namamanwaan. Kaugnay po digdi tinawan siya nin separation pay, back wages, as in financial assistance. Ang rason po kang Korte Suprema dahil advanced na ang age o talagang may edad na si Naida Paz, as in man mahirap na siyang makakuha o difficile na siyang makakuhanin panibagong malilipatan na trabaho bilang aplikasyon kay ining compassionate justice o ining doctrine of compassionate justice. Tinawan siya nin financial assistance. Nabase man nga niyo po sa Korte Suprema ang mga batas ang labor law, it must be daw not only secundum rationem o according to reasons, but also the secundum caritatem o according to charitable heart. Araw po kan. So magayon na desisyon kang sa tuyang Korte Suprema na dayon da ibig sabihin na ang mga provision kang batas ay mahigot o unswerving o unswaying. Pwede man da po isagili din kung iisipon da kung ano ang mas makakaray sa mga partido na nagrarani sa korte para maghagad nin kaindang mga prayers o mga pleadings. Aron po kan to desisyon kang Korte Suprema na tig-aplikar ining doctrine of compassionate justice. Yan. Doctrine of compassionate justice. Kumbaga, Attorney Jess, ang panyero ng bayan, hustisya na pigukonsiderar humanitarian aspect kan maapektaran kan ining desisyon over. Yes, Ping. Kumbaga, tig temper ninda kang sa tuyang Korte Suprema ang mga harsh provision kang batas. Kung isipon ta dahil nga ni baga murang collective bargaining agreement ang kompanya siring mga empleyado kay ni kung babasihan itong decision kang kumpanya basado man po ito sa lay. As in pwedeng i-affirm ito. Alagad dahil nga ni tig-iling ang pag-resolution kang mga kaso base sa iba-ibang doktrina, lalo na kay ni pag sa aspeto kang social justice may kinaraman sa mga labor cases. Pero may po pinagpapaboran kang sa oftentimes may pinapaboran po ang mga obrero dahil nga ni sa na bako in equal footing ang tarong obrero sa management ng mga kompanya. Kumbaga tilted yung scale in favor of the labor force po. Kumbaga, dehadong permi ang estado kan empleyado kumpara sa estado kan manehamiento tabi Attorney Jess. Bago po aragan po Ping ang ibig kong sabihin po kumbaga may pabor na tigtatao pabor na tigtatao pabor sa mga obrero dahil ta bako da equal footing bako magkapantay ang mga amo asin ang mga obrero. Opo, okay. Kaya, So yung social justice and in compassionate labor justice po ngayon. So duman minalaog so compassionate justice tanganing maging pantay ang laban i-aplikar ito kan korte tabi Attorney Jess. Yes, Ping, that's correct, Ping. Opo. Yan, oho. Yung mga batas na kung minsan harsh na siya, pero pwede man siya tauan in temperate application. Iyo Sa bagata. mga circumstansya na naghagad na araw kay ito. Kasi ining circumstansyang ini, dahil nga ni baga may edad na, as in maluluya na, dahil na makakahanap in gainful employment si Naida Paz. Kaya po natawan siya nin dikit na financial assistance. Base nga nito sa doktrinang tigbubong sudan tayo na alto na ini po. Oho, itong si Nanay Sinaida, tinaawan na sa ng separation pay, bigla ta, gurang ka na ngaya, dahil ka na,
di iton sa tinao, pati so sa iyang nakang benepisyo, nagsaangat din kaso, kung nagkaabot sa Korte Suprema, ang sabi kang Korte Suprema, Doctrine of Compassionate Justice. Tawan ka na ikakagaan kan sa iyang buhay si Nanay Sinaida. Yes, Ping. Yan, Yes, Ping. opo. Kumbaga, tantan pa ano duman, sinabi kang Korte Suprema na ang ang batas not only be secundum rationem, but also secundum caritatem. Not only based on reasons, but also should be based according to a charitable heart. Yan, may naukudo naman kita, Atty. Jess. Secundum rationem and secundum caritatem. Iyo, gano, caritatem, care, care. Rationem, Charity. oo, charity. Rationem, logic, reason, logical reasoning, bako sa naduman sa rason na ito, kundi gamiton taman ang puso, pag-care, sabi na nga ni, taonin, compassion, yan, pag-ataman, naputol kita, Atty. Giselle, nagdadayal girareko. Good mo on. Itong naukudan ta naman na doang terminolohiya. Ano yan tabi, Atty. Jess? Latin maxim yan? Yes, Ping. Latin maxim siya po, Ping. Yung nga lang nakakagduman sa desisyon kang Korte Suprema na pinagpunin siya ni Justice Leonen na naman. Ay, that's it. Mga recent cases tabi, Atty. Ade. Not actually kasi 2015 pa siya pero pwede tang consider na recent case po. O tada pa nagkasurundan baga iyan kan araw ka na kaso bagang pareho tabi, Atty. Yes, Ping. That's correct. Sige. Sige. Di Atty. Tabi, Jess, inabot kita kan sa tuyang station break. Kuan pati ako, time check. Ngunyan, pagkatapos kaining mga time check tahanap buhay, bubiltadahan ta kata dakul ang mga gusto ming masabutan pa na provisiones kanlay, hali po sa panyero ng bayan. Ako ang Maridal Tabi, Atty. Jess. We will be right back po sa programang Legal Yours GB. Ito po muna, Oras Pilipinas, alas 11:26 nin pagkauto. An oras hatod sa Indokang Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand powdered milk drink. Bear Brand powdered milk drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Red Horse Extra Strong. Ito ang tama. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba, pero di mamahalin. Now with 50% more, pa mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diet Ups ka para hindi na dying inside. Diet Ups the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Naaalala mo pa ba yung kilig nung sinabihan ka ng first love mo ng... I love you too. Ay, ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Get free extra rice when you dine in from 11 a.m. to 2 p.m. and 5 p.m. to 8 p.m. till April 15, 2021 for DTI Fair Trade Permit number FTEB 114574 series of 2021. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Oh, neurobion, neurobion. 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 Oh, neurobion, neurobion.
European, European.
clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Halika na sa pinakamura. Panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Kaping swak sa iyong panlasa? Mixton Herbal Coffee. Ito ay may 10 sangkap na may maraming benepisyo sa ating kalusugan. Maganda para sa mga problema sa respiratory at prostate problem. Kaya naman sadyang ang kaping ito ay hindi lang siksik sa sustansya, kundi tiyak din sa swak ng inyong panlasa. Mixton Herbal Coffee. Ang kaping para sa lahat. DocF Mixed Coffee, Immune Booster, Anti-Constipation. DocF Mixed Coffee, ang kaping para sa lahat. Available at Shopee and Lazada, cash on delivery. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. The Big C Card na tayo! Also available, DocF Mixed Capsule, the natural sex enhancer. DocF Fulvic Minerals Plus Malunggay Capsule and DocF Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Mabibili na rin sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Kahit malupit ang biyahe ng buhay, di natitinag, dire-diretso lang. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan. Dami ng solusyon na subukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Dahil gusto ko, tapos ang laban. Isang Alaksan FR lang. Aray pero di bibigay. Pahid-pahid pa ba? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Si Pio Fernandez, asin si Attorney Giselle Basanta. Legally yours, GB. Ang tanong niya sa sarili ay kailan magigising na ng liwanag. Sige po, bulta na kita sa programa. Dadanguguntan na ang ekstensibong pahayag pag-edukar sa satuya ni Attorney Giselle Jess Basanta, ang panyero ng bayan, may kinaaraman sa mga malain-lain na probisyones kanlay na dapat niya itong maintindihan, asin maiplikar sa satuyang oral daw na pagbuhay-buhay para sa satuyang proteksyon kan satuyang persona, propriedad, asin diretso. Ipagrespetar man niya to sa persona, propriedad, asin diretso kan iba. Itataw ko ang linya, bilog na bilog, kay Attorney Giselle Basanta. Attorney Giselle Giraray, the microphone in the air is all yours. Yes, Ping. Balik kilaray po kita sa pangduang kaptang kan sa tuyang programa. Tawan-tango na pong dalan su text last week.
kang satuyang mga bago kita magpadago sa satuyang tema ngunya na aldaw na ini. Tabaka sa tema ta kasi medyo halawig po ini, dahil ini matatapos din 30 minutos lang. Baka madarata pa ini hanggang next week. Uni na po, so enot na text kang last week. Good morning Sir Pio and attorney. Hapot ko lang po, gusto ko na mahali pangaran kang agom ko bilang beneficiary sa SSS ta nagpakasal naman siya. Panduang kasal, takasal siya, enot ako. Dangan may pamilya na siyang iba. Salamat po. Arog po kay ni Madam, kay po mo siyempre mag-execute ki affidavit na tigagad mo siyang halion. Bilang nga ni naghali na siya sa pamilya mo, as in naggibo na nin panibagong pamilya. Kumbaga sumakabilang bahay siya. Pero kay po mo po ka na ebidensya ka na tigasabi mong second marriage niya, kasi makukonsidera po yan sa lay na pagbalgar sa revised penal code, siring man po sa iba pang mga provisiones na po na posibleng magdulot kung lawag pa siya sa peryodo kang pagpa-file kaso, pwede po siya pong filean ki bigamy. Kung totoo po yan nga, sabi mo, kinasal siya sa panduan niyang agom. Kasi bawal po ang dakol na marriages ansarong magpartner. Ibig sabihin sa lang ang tigmimirar kang sa tuyang batas na marriage under sa tuyang family code o sa civil code man po. May kinalaman po diyan, once na naghali po siya sa imong sa indong harong, pwede mo po siyang halion mo siya bilang beneficiaryo kasi unreasonable o kumbaga unjustified yung sa iyang paghali po duman sa harong nindo o paghali niya sa indong pamilya. May kinaraman po kayo ni, kay puan mo man po na ebidensya na kamo kasal kamo tapos iguaman siyang maghagad ka pong senumar. Nga pud kay niyo yung Index of Marriages sa tuyang Philippine Statistics Authority o PSA. Ining Index of Marriage ini mapapailing na yaon duman sa pangaran mong nindong duwa nakasal ka mo. O kaya itong tigsabi mong pangaduwang marriage niya ma-reflect man duman. And pag nakuha mo po itong certification sa PSA kang Index of Marriages kang sa imong agom na lalaki, then i-file mo po siya sa SSS. Iyong patunay na ini igwa kang ground para halion siya bilang beneficiaryo. Apwera po kaan, pwede mo man po siya, halimbawa kung igwa ka pong insurance policy, pwede mo siya halion po duman na bilang beneficiaryo kan sa imong insurance policy. Ang ikaduwang apot sa tuya, maray na aldaw po sa indo, Sir Pio. Apot ko po, arog sa kuya, may agom akong ibang lahi. Kasal na po kami, kakakuha ko lang po kan marriage certificate sa DFA. Nguya ko po papalitan ang ID ko sa apelyido kan agom ko. Arog kan passport, UMID card. Pwede ko po tabi. Pero kay puan ko pa na alaton mag-expired ang mga ini, tanganing mapalitan ang last name. Salamat po, tabi. Sana mabasa. With regards naman po, Digdi, pwede mo pong suratan ang nagkakanigong ahensya. Halimbawa, kung igwa kang PRC ID, dumang ka po masurat sa PRC. Manungod naman sa UMID card, pwede man po sa SSS or GSIS. Pero kay puan mo po, iubay po yung apostilled o yung marriage certificate o marriage contract nindo kan sa imong agom na may red ribbon. Ang apod baga po kan apostill. Based nga ni po sa international covenants tungkol digdi po sa mga public documents na tig-execute sa ibang bansa. Dapat po may red ribbon yung marriage certificate na ipoproduce mo po before the respective agency. O pwera kang surat na yan, pwede ka man po mag-execute ki affidavit o sworn statement na nagsasabi ka kang facts of marriage mo duman po sa foreigner mong agom, and iubay mo po duman o i-annex mo po duman sa affidavit mo o sworn statement ini pong apostilled copy kang sa imong marriage certificate o marriage contract.
Yun man lang po yan. Ngunyan po, maduman na po kita sa topic tangon yan. Aha. Ang topic po mga ngunyan, kumbaga continuation kang kaso ni Alanis versus CA kasi naging curious ang sa tuyang parainan nyo kung ano ang mga proseso, prosedimento sa korte o sa administrative agency may kinaraman sa pagkukuruhir o pagtatama kan sa indang mga apelyido, pangaran o apelyido o pagtatama kan mga entry sa indang birth certificate o ano pang mga certificate na tigtatao kang sa tuyang Civil Registrar General. Yan. Mhm. Ini pong pagkukuruhir o pagtatama kang mga pangaran po ini, tulo ang species niya po. Kumbaga sa mga tao, species iba-ibang klase ang ano ang tawag kay ni. Class, basta class. Oho, Iba-ibang klase. klase po siya. Oo. Oh, tulong klase. Ang enot na klase, iyo po ang nasa Rule 103 o ang pataramtang change of name. Rule 103 kang rules of procedure o rules of court. Ining Rule 103 change of name. Ang ikaduhang klase, iyo naman po ang Rule 108 o ang cancellation or correction of entries in the civil registry. Mantang ang pangatulo po, iyo po ang ini po administrative. Ibig sabihin, pwede po ining ma-avail kan sa tuyang mga parainan nyo. Pwede po ninday ning ma-avail ini po sa lindong kang Republic Act 9048 o ang administrative change of first name or nickname and correction of clerical typographical errors. Mhm. Ini po, tig-avail po ini sa mga local civil registrar kung saan yaon po yung record o yung tig-sick na birth certificate na hiraon o tamaon o i-cancel. Yan. May kinalaman po digdi, tawan to po dalan po sa pinaka fossil na proseso. Ini po sa lindong kang RA 9048 o ining administrative change of name. Ano po ang proseso po digdi? Ang proseso po digdi, yung interested party o yung persona mismo na gustong valuehan ang sa iyang first name, ang sa iyang nickname o itama ang mga entries sa iyang birth certificate aron kang aldaw o bulan kang sa iyang pagkapangakian. Siring man ang typographical error may kinalaman sa iyang sex, typographical lang po. Ibig sabihin, obviously na sala lang sa pagkakag imbis nga male nakag female. Mhm. Kasi ang basihan po mga po digdi sa mga pagbabalyong kang pangaran ta po, iyo po ang nakasaad sa Article 376 ng Civil Code na tigsasabi na idang tao ang pwedeng magbago kang sa iyang pangaran o apelyido na wara nin judicial authority. O ibig sabihin, warang desisyon ang korte, orden ang korte para bagon man ito. Siring man, nadaida pong sisay man na tao na pwedeng magpakuruhir kang sa iyang kang anuman na nasa entry sa civil register na warang judicial order o judicial authority. Kaya nga ni po, ining RA 9040, dati po kasi, yung mga change of name and correction of entries, gabos lang po sa korte. With the advent of 9048, RA 9048, pinasimplify siya kung saan ang mga tao pwede na po magdulok sa LCR para magpetition na balyunan sa indang pangaran, ang sa indang nickname, asin kurihiran man kung ano ang mga nasa salang entries sa indang birth certificate. Oho. Ang ano kasi yung pag-correct with regards to the clerical or typographical error, as in ang pagbabalyo kang first name and nickname lang po bako yung apelyido. Under the law, ang tig-define yung clerical na inida po sa harmless or innocuous error na nahiling sa mata and obvious that to the understanding. Ibig sabihin, kung ano ang mga obviously sala, halimbawa nga, ang spelling ng pangaran mo, imbis nga may L, ang nakakag-N, o kaya yung sex mo, imbis male, female, pero obviously, kung pinangaki ka, ano ka talaga? Lalaki. Oo, lalaki ka talaga. Pero dahil pwedeng
maging parte kang correction, ang mga inbuelto, ang change of status, ang edad o ang nationalidad. Yun yung tigsasabi ang change of status. Alam mo nga, legitimate ka nga, gusto mo na maging illegitimate, tigsasabi mo na si papa mo tapos si mama mo pala, bako kasal man ang God. So, araw ka ng mga issue kang status kinsa ron tao kasi it would require adversarial proceedings kung saan kay po mo i-implead ang sa imong ama o ina para lang duman sa prosesong ito. Sa edad man po, dahil man pwede pong valuean mong basta-basta na sa lang edad mo kasi ang rule baga po dyan, ang year kang birth mo, immutable yan eh. Kasi ang LCR, ang gabos na mga nakakaag sa LCR na mga Certificate of Live Birth, tigtatahi po ninda yan. Kaya imposibleng masabi ka, 1962 nga ako namundag, 1963 nga ako namundag, pero duman sa birth certificate mo na nakatahi and bounded, 1962 talaga. Yan. Oho. Kaya baga po, ang tigkukurihir lang yung day or month, pero bako ang year. Kasi as to the year, it's immutable. Di po yan nadadaya kasi tigtatahi po yan. Iyo, oho. Kadaklan bagat tabi ato ni Giselle, I'll mabati na kundit na minuto. Kadaklan, Yes, po. nasasala kan mga nakagi sa pagmakinilya. Yes po, Ping. Kadaklan po yan. Actually, kadaklan tabi ato ni Giselle paano. Yan baga, nangyayari ini sa satuya kasi. Dakul ang mga namong problema sa records ninda sa sertifiko, di pagkabuhay, birth certificate, Kadaklan, namong problema dyan. The number you have dialed. Namong problema, tayo na nga niyan. So, nagmamakinilya gayod, siguro may hangover. Kaya ito baga makinilya pa ang uso. Kaya ito baga paano, baad so nagmamakinilya ngaya sa local civil registrar kan sa birth certificate, sertipiko di pagkabuhay may hangover. Ngaran makinilya. May hangover, grabe, sukulog kampayo. Dahil na mamansayan sa mamakinilya. Ito pala, sarala na so entry duman. Di pag-abot kan panahon, na problema. Yun na sa problema ka talaga ta. Lalo nga sa parte ko, sabi ko baga, na-experience ko na mag-petition na i-corrigir ang mga entry sa birth certificate ko ta. Sala nga ni, so spelling kang pangaran ko, sala pa so text na nakakaagduman. Yan. Okay. Kaya nga ni po, nag-petition po ako. Part duman, kaya po mo, i-produce yung mga records mo, scholastic records, medical records, siring man certificate sa hali sa medical officer kang gobyerno, nagpatunay na di ka sa iraron ki sex transfer. Iyo. Dahil ka nagpa-transplant. Requirement yan. Ang petition ko may kinaraman sa change kang entry sa sexual sa gender mo. Kay po bago siyang male. Oho. Kasi digdi po sa topic tangin may talo kitang kaso na itatopic, may kinaraman digdi sa talong petition na gusto niyang pabago ang sexualidad niya, nagpa-sex change siya. Medyo magayon yan na istoryang yan. Kaso ni Silverio. Tataon din na dalan. May kinaraman, dagusan ta po ining prosesong ini. Paano ka nga mag-file ka ining petition na ini sa LCR? Sabi kung in person po siya, as in, ipapile mo po ini sa LCR kung saan yaon ang sa imong birth certificate. Kung igwa po kitang LCR dyan, hilingon ta dyan kung saan yan tig-issue. Halimbawa sa Legazpi, siyempre, personalmente kang maduman sa LCR kang Legazpi. As in, usually, ang nagpe-prepare kang petition na yan, yung LCR na po mismo. Verified siya kay po notaryado po siya. And mabayad ka man pong filing fee. Meron pong filing fee yan. As I can remember, nasa 3,000 po ata ang filing fee niyan. Mahal man. Sa Treasurer's Office kang city po. 3,000 man, mahal man Tapos kay puan pa yan po i-publish. With regards to sex and date kang birth, kay puan ki-publication. Pero yung typical na clerical error, typographical error lang,
dahil nakaipuan yung publication yun. Ah. Pero sabi ko nga kung may with regards to sex and to date, day and month kang date kang birth, kaipuan po yung publication. At least once a week for 2 weeks. Yan yung yung requirement kang batas. Mhm. Tapos yung grounds niya po paano sa pag-change ng first name or nickname exclusive under RA 9048. Sabi digdi na ang first name ridiculous o makaulok o namamantyan siya ng dishonor o saro pa kung dipisilon siya isurat o i-pronounce. Yan. Ano nga pangaralan ka ngayang supercalifragilisticexpialidocious. Oho. Yan nga ang pangalan mo. Dipisilon i-pronounce, dipisilon pa isurat. Siyempre, gusto mo siyempre pwede ka magpetisyon na balyo ng pangalan mo. Oho. Ikaduhang ground po na ang bago ng pangaral o nickname, habit waling tigagamit mo o midbid ka publicly, midbid ka duman sa komunidad mo na iyon na talaga itong tigagamit mo. Iyan. Halimbawa, so pangaral na nakakag sa birth certificate mo, Sincio. Nasa na sa spelling kang nag-entry duman, Sincio. Pero sa barangay nindo, midbid ka bilang si Sensio. Yan. Yan yung kumbaga, yan yung ground na publicly midbid ka na iyon ang tigagamit mo. Pasi man sa mga scholastic records mo, as in mga public documents na pig-execute mo. Ikatatlo, yung last po na ining pagbabago na hindi, makakalikay kan confusion. Yan. Yun yung ikatlo. Iyon na ini attorney batin ako ning diit na minuto no. Iyon na ini supig hapot ta kaso nakaaging Sabado na. Kung igwanin mga rasones na pinag-reconsider kan sa nakanlay, kuno aring ka pwedeng magpasalida kan ngaran mo. Yes, Ping. Paling Ping, kasi i-qualify mo siya. Yeah. Sa administrative na day ka maduman sa korte, exclusive siya. Ibig sabihin, so nainot na tigsabi kong tulong grounds, iyo lang po. Yan ito. Pero pag abot naman sa korte, bako siya exclusive eh. Bako siya exclusive. Base sa jurisprudence, nakataytay o linista ninda ang mga circumstansya na pwedeng salida kan ngaran. Pwede ka magsalida kan pangaran mo. May saro pa kasing catch on na kaipuan mo na i-justify yun eh. Kaipuan the petitioner must not only show proper and compelling reason. Ibig sabihin, pag may compelling reason, napailing mo na ang rason mo, compelling, pwede mo nang bago nito. Yan, Mere convenience. Iyo gun mo halimbawa ang ngaran mo BOTO, iyo gun dai man pwede. Kaya pasalidahan mo. Pwede yan saro sa mga rasones, ano? Yes, Ping. Pa ito? So, pangaralan ka ba yung COVID? Iyo gun. Kung magdurong-duman talaga po may nagluwas sa internet na ang iba, pinangaralan ng COVID. Siyempre, pag nag-edad na siya, yata nga si Papa nga, pinangaralan akong COVID. Yeah. Nag-petition sa LCR na palitan ko yung COVID na yun. Na makasupog nga bagay ni ridiculous baga. Salidahan niya. Salidahan niya, pwede yun. Kasi ang ground ridiculous. Tapos yung COVID na infamous bagay ang COVID. Iyo nga ni. Pangarang makis. Salidahan ko ngayon ini, imbis na COVID, Sinovac. Yeah. Pwede one. So that's the point, tabi Attorney Jess, kanakaaging Sabado na pigkonta na. Bako sana pala basta-basta na kapritso mo na salida ko nga buko na kay igwa pala nin mga grounds pero pag abot sa korte igwa pa nin mga halawig na igwa ning mahiwas na diskresyon ng korte na pwedeng tugutan na salidahan ang ngaran pero dapat igwa ning compelling reason tabi attorney. Yes, Ping. Yan yung yung qualification na dapat there must be a showing of proper and compelling reason para i-grant kang sa tuyang Korte Suprema. Kasi as I can remember, may sarong case na involving sa sarong kumbaga Filipino siya pero nag-star sinda, resident na sinda kang Singapore. Tapos sa kultura kang Singaporean, ang parent niya, yung lalaki is Singaporean and yung mother niya ang Filipino. Nagdigdig siya sa Pilipinas kasi dito siya pinanganak tapos nag-file na
na duman sa petition niya, tigsabi niya na haliun da yung yung apelyido ni mama niya duman sa pangaran niya. Nag-file siya under Rule 103. Dahil man po ito tig grant kang korte. Sabi nga ni duman, dapat ang petitioner magpahiling kay proper and compelling reason. Ang reason niya, convenient lang. For mere convenience, duman sa Singapore, kung sa'yo siya nag-star, dahil duman nagagamit kay middle name ang mga tao, ang mga namamanwaan. Kaya ito ang ginibo niya. Okay. Yun ang sabi kang Korte Suprema. Sa madaling sabi, attorney, bako sa ng kapritso, igoning rason dapat. Compelling reason. Yan. Bako lang kapritso. Compelling reason. Okay. And very important po dyan yung aspeto kang publikasyon. Publikasyon. Dapat ibandilyo. Ibandilyo. Yan. Ibandilyo mo. Bako lang. Basta sa mga barangay, kundi sa newspaper of general circulation. Nakawakawak. Kumbaga, nakawakawak. Iugon mo. Nakawakawak. Pagkabot na sa Rule 103 and 108, duman ta po itatakilin yung kasi court proceedings baga po yun. Iyo po. Ang importansya kang tamang pagpublikar kang sa imong petition. Sige. Base baga sa leye, sa rules of procedure, dapat kumpleto, nakakaagdumanso. Bako lang sa pangaran mo, sugabos na bansag na aram sa imo sa komunidad. Oho. Naligawan mo ba ngayon sa sarong bansag mo? Nagbansagin kaya pala na karabaw. Dahil mo kaya. Mario. Surrender na null and void yung order. Yung order kang korte. Dahil naligawan mo sa publication. So, bansag mong karabaw. Yeah, okay. Di attorney Tabi Jess, inabot na naman kita. Nagsisiram ang diskusyon. Ipadagos na inita. Awanta kanin, the court now hereby grants you the remaining minute to have your concluding statement for this session. Go ahead, Attorney Jess. Yes, Ping. Sa ginaray po, nagpapasalamat po ako sa mga parainan nyugta na padagos na nagdadangog kang programang Legally Yours GB. As in, kita nag-rebalance sa rong oras, tinakil-tangani po ining sarong importanteng procedure kang sa tuyang batas ining change of name. Next week po ipadagos na po ang duwa pang aspeto kay ining change of name ining nasa sa lindong kang Rule 103 as in sa lindong kang Rule 108. Medyo halawig kasi po ining discussion, dahil man po ining nadidiscuss na sa loob ng 30 minutos. Kaya nagpo po ang pasensya na dahil tulos na natawan nin sapat na explanation ining ining aspeto kang sa tuyang batas. Kumbaga isi-realize niya to attorney isi-realize na. Till next week po, inigiraray po sa intong amigo si Jess Basanta asin nagbabati din sa nung maray na aldaw sa gabos. Thank you so much, Attorney Jess Basanta. Session is now adjourned. Wala na bang katarungan ng isang nilalang na katulad niya? Sa indung nadangog ang programang Legally Yours GB. Abangan giraray sa masunod na Sabado, digdi sa DZGB. Legally Yours GB.